Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyotrip Integrated Territorial Organization Shillong City haringkat bat kahito Maulai Circle ha kasantrik unailur arhaja apusan kalalit bankhang ya kawai kedukan kabadon hajan mot pran haba kaseng kalalit banjurip kalalap baute ubar jela ubashong dukan ha kateka jaka umshum ladan ka trading license ne ka labor license ne ka nu ka kot ka bapinshisha baula shong dukan kaseng man kapor ka julap baute ubar jela ushat wan yalam ya ki bahayeng hasem ki jong u ban wan tray wan seng kam hasor shilong kaseng kalalap ru ba mentala sansnem ki la shong dukan ute ubar jela u klempat apply wat tang ya ka trading license kaseng kalakhang no ashwashipor ya kateka dukan tat hadu ba kilala ban pinpit pinbiang ya ki kot kisla na ki HADC kaseng kelakun tujuru ya katunat enforcement na ki HADC ba lada kitip badan ya ki dukan ki bam apply ya ka trading license bakin snobha bakin let khang na katunat enforcement bahab ban up hadu ban darit khang hi kiseng bhalang. कितना साल हो गया ये आप लोग का दुकान? कितना साल हो गया ये दुकान में? 5 years, 6 years. बिना कागज? अप्लाई करता है तो बार-बार मतलब रिजेक्ट हो जाता है. मतलब बिना कागज भी आप लोग भी दुकान खोल रहा है? अप्लाई भी नहीं कर रहा है. ये इंस्पेक्टर का HDC. ये हम ठगने प्लेन हम तो 2 साल पहले है, अब पहले भाई रहते थे. पुलिस वेरिफिकेशन है आपका पास? सब कुछ है। मालिक के पास है. नहीं आपका पास आपका पुलिस वेरिफिकेशन है? दिखाओ दिखाओ भाई। कैसा वाला? पुलिस वेरिफिकेशन दिखाओ तो. पुलिस का सर्टिफिकेट थाना का कहाँ में रहता है? इधर में रहता है. शिलोंग में दुकान में दुकान में. यहाँ में हम लोग का रोल कैसा है फिर भी आप लोग मालूम नहीं है अप्लाई किया हुआ है. कहाँ अप्लाई किया पुलिस वेरिफिकेशन भी नहीं है आपका पास, लेबर लाइसेंस भी नहीं है आपका पास, ट्रेड लाइसेंस भी नहीं है. कैसा काम चल रहा है? क्या मफत चल रहा है नहीं क्या यहाँ में? अब क्या समझा शिलोंग में मफत में चल रहा है? ऐसा नहीं होता. चलो निकलो बंद करो मैं अभी. खाना भी निकालो एक तो Ini nak kalian juga itu mulai sekali tingkat kejengkelan lang atau itu pasti melawan aspek ini kan ini apa dan berperan dia berperan jadi bukan juga dia dekat ke tenjung ni dekat ketika ni besar ketung kejenglat jungi ini kan tolong bah ini kehidupan ngilasi iman mat kapor ba kisah wan yalam beliau ini wan yalam beliau nak kiwai ki jaka bukan di Barjela yang dia bagi lagi iman mat kapor wan yalam beliau snooker yang dia bagi la snooker iwan ekspektasi dia bagi lawan ekspektasi kajinglah ini kalau mau ini try jadi kan tang kat trading license umdan di kita Islam umdan ni rekoi mat kapor snooker ni kalau ba ni try jadi ni besar ni kan uang ba ngerti saya tak hang bukan minit. Di kalau ke ini konstruksi ini berkantang ini mesyuah uang ini apa mesyuah apa ini lek bisnes ini usong himan jung ni. Di hadin bang usong himan jung ni lah expand bisnes sehawai babu bukan sehawai itu. Di kini kisah million benda ni in one show himan wan lek bisnes ini apa cakap ni di understood bisnes kaya sedang perlukan sehawai itu iki para baki bahayang jugu bakin expand ke bisnes itu hang ha dikasih jeni berkawai kalau ke basnul ni apa ni ta la asal senam ni la syusyong ni kam apply tang kawai ka satu lapoka district council nomor ni la mana lawan ni officer na district council ni la ong yi ban kli tu dekat kejing sengu kat kejing lap jeng ni mana tu bai ong yi kam apply tang ka trading license di kum tangi dari kejing sengu kiam ta kasni ni la khang ni kedukan bat kat tempat yo ki trading license di kabhai kini kedukan bahkan khang swa yamata sport aport bat kejing depan di district kalau ba ada pisu kedukan kemudian hari apa search long kim apply lada pitu kim apply ke license ye ka kabor ka sang hati bahkan dek khang itu kan umde bengin hapan mi man kapor bengin ni sendi samadan bengin hapan bat khang ka